Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай район холбоһук бырайыага. Бырайыак генеральнай спонсора Аргыс кредит кредитнай потребительскай кооператив. Ааспыт биэриигэ Амматааҕы эдэр туристар станциялара финалга тахсар кыттааччылары быһаарарга тургутуулары иилээн ыыппыттара. Маныаха түргэн туттуулаах-хаптыылаах Александр харысхалы ылан куоластааһыҥҥа киирбэт чиэскэ тиксибитэ. Харысхаллаах киһи куоластааһыҥҥа тэҥнэһии тахсар түгэнигэр ким барарын талар. Кими туораталларын дьэ көрөбүт. Петя. Петя буоллаҕына оннук элбэхтэ харысхал буолбута дии. Ол иһин хасыҥны күрэхтэһиилэр эмиэ примерно не курдук харысхал туһугар киирсиилэр буолбуттара дьонно курдук күрэхтэһиилэр буолаллар буолуо дии саныыбын. Ол онно чтоб кини кыайбатын курдук гына. Соперника үүрэбин буоллаа дии. Васяны үүрбүтүттэн эмиэ хом санаалаахпын. Эндигин. Ох, антон аха. Чүй баҕайы уолгун. Спортсмеҥҥын ГТО-ҕа кытта кыттыбыт кыттан короче эмиэ ситиһиилэрдээх эбиккин. Спорду өрө көтөҕөн баран сылдьаргар. Люда. Холуура билбэппа ким кыайара диэбит курдук. Билигин бары мин диэки куоластыахтара. Тоҕорум бэйэм бараммыт диэн Мээнэ. Мээнэ. Тохто диэппин. Петя. Петя Киколас. Саша бут харысхалланна, Спартактыын оттон биир хамаандаҕа сырыттахпытчы бу иннинэ. Ол иһин эми туох диэххэ эми выбор хоох, омуйуох иһин. Петяттан бырастыгын, конечно, кыахтаах баай уолгун, күүстээххин. Санааҕын түһэримэ, туохтаан ол эйигин куһаҕаннык санааммын дуу, хайааммын дуу куоластаабатым. Оны тиһэх куолас. Петя. Петя. Тотон, онньу ата онньу. Петя. Тон махтал. Мин онньуга эмиэ бары ыспытым. Петя хаалларбытым. Улахан махтал. Ол эрэн билигин дальше финал. Эн күүстээх соперник буолаҕын. Онон Сөдөнньүкигэр элбэх ситиһиилэри. Тым кыайыы туһугар бу диэбит курдук да. Сөбүөтэ. Простыгын, ол эрэн мин сүтүгүл көдүрөбүн. Эйигин таллым. Куоластааһын тэҥнэспэтэ. Онтон Петя бүгүн биһиги оноҕос арыыбытыттан барыйыктан туоруур. Петя, ото көрөөччүлэр эмиэ сэргии хөбүлүү көрбүт буолуохтааххыт бэйэтин бу бырайыакка олус үчүгэйдик көрдөрдө кыахтаах буолан араас күрэхтэргэ куруутун харысхал кыайан маны таһынан буоллаҕына оттон кырата каһыылааҕа диэн финал эрэ иннинэ финалга почти тиийэн аҕаар атаҕынан үктэнэн туран да бу биһиги арыыбытыттан туоруурга уолдьаста онон онтон Петя эйиэхэ бу микрофон оттарабын көҥүллэ. Бастатан туран махтаныам этэ организатордарга бачча күрэхтэһиини киһини этэ холуура били киһи бэйэтин тургутан көрөрүгэр үчүгэй баайы тугу токуйдаабыккыт диэн. Онна күрэх кыттыылааччыларыгар күүстээх ким кыахтаах холобур финалга кыайдын диэм этэ. Билэр этим. Билигин миигин талахтара диэммин. Эрэйэр этим. Люданы талбытым ол иһин мээнэ. Туут этерим хоқ поннуған. Петя бэйэҥ характергынан, бэйэҥ күүскүнэн, бэйэҥ кыаххынан эн бу бырайыакка биһиэхэ биир чаҕылхай кыттааччынан бэлиэтэнэн хааллын диэн этиэхпин баҕарар. Онон эйиэхэ туох баар ситиһиилэри баҕарабыт, онно бу ытыс эйиэхэ ананар. Жау. Эйдир. Аттан. Арыга хас та күнү холорук тете кылырхан. Ачыктааһын инде каттыкаттан. Күнү хас күнү балык сиэн таккаан инде. Ухады уха күн ай инде кот. Ан бастой күннерге тус бус суох эте. Токелинже тустан нақпытте. Анна инже о инде биле ари биле тохос ариям таннаагын хос. Онто тонну курдук тэн чө байтык каятыбыт хырттыбыт хаама биле бетак бин ичине хылканан таха ичине аныгыскыга хокканарын ини ата биле бетам ичине того дедер кайбатам бе тайбин кайбат маттах лилахпин короче просто я нахтебитим просто я нахтебитим эра я нахкынен ин дебетам никаны я нахтебитим ата мин список албытым Ох, туалавата бар хептеригер туох тажыл жажгалка тажыл таваксаттар бар ол Онтугадан хабилавата, те короче. Мин тухам хуага битте ханавдым уже анна. Уже били бастыгында тебилалыкпын деп болабыт уже. Эн табактабаккын. Ата мин табактабат этим. Анна тахама табактатым. Дайматтан кыйыр духтар дүгәлләм не кайда карсыл дирек күне онны. Ата ханалар келечтери хоталар петена ханаңын. Хух. Канун калбатага. Каледа ху гадяны бун. Ата ми хангал баттара хангата бары оны кутара оказывается. Хам бар хангата хух пандик уже. Түлгө майды хунан барандан жылскан ал. А туора диэн буолбатах оттон опсынан ылан көрдөххө туох булла. Кырдык туохтуур оттон. Туохтуур диэххэ хөбүй кырдык агрессиялыр курдук гынар. Правда, оттон мин кеттахха. Ага. Так кыхтаах кытааччы, тохто диэбэппин. Холобура все шансы были бу киниэхэ кыйарга. Но мин тон бэм үөрэн аай турабын. Бер да батта патаам диэбин курдук үсүйүн күн кадара шышкыналара буола диэн аабытым. Хаддара онно хаддара соһуйдум, үөрдүм, көттүм. До конца оттон этэргэ дылы чэһин өттө билиннэ хааччылаах күстээх туох буолбатах буллаани бутта баччааҥа бу финалга ылы кэлэр диэн туох буллаа диэ. Миэхэ улахан хэтиһи курдук буолар буллаа диэ бутта. Кулустаңга эн бэйэн аккын көрө жүрдүң? Көрөм ба. Так, конечно. Тоже келиет. Ва, конечно, на, көрө, на, бердим. Нет, конечно. Все бой Бу иннинэ киһини хаалларбыт эгин. Дойне куһаҕан, конечно. Выборга түбэспитигэр ол. Миигин талан хаалларбыта. Онон кэлэмиэнэ киһини суруйа дьон дии. Аа куһаҕан, конечно. Арыыга түөт буолан хааллылар. Ол аата финалга төрдүөн бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. О, балыкта балык. Сегодня живем. Да. Bağlı kaybettik. Kızalanmaz. Я обманули не буду. Эрийэман кэтлиттиир киэсэ буолар. Вот тогда. Котлет с макаронами, или с рисами. А, рыбный, рыбный котлет. Кыдыра? Эти маннык устубаккаанара манныкаар көрүнүлэр. Аҕайан аҕайан иһэрдэ барсан толсор уубат. Амтаннан батта да тобус толору да. Асыка приска тоқ это сюрпризка, бир штука говядина. Онтуковдун бу хомус оҥостон. Бу мен Вася оҥорбут ручката. Необходимый туалетный бумага бар, бар. Өссө bir неделя олорор болар. Олор баллар, балыксыз олор бут. Асчыт балыксыз. Аһы бартын, аһы бартын уолтар кырдылар ди. Аха, аха, коллективтен олор астылар. Ине Апаттар да. Апаттар да. Это олор будан үшүдө астылар бу. Бу сэр кие үшүдө. Куяхана да? Ну, сепсибихей. Ха, хапта бу кыптар тустатым. Çok var. Ммм. Осы вкус это бар өссө. Башы çok. Маннык иңемтелер, дурубай битиминне кастырын ахан. Чамин курдук арыга финалга дейекка этте. Мен били ай көтөн пастан көтөн да кыбыт кие болладан. Мен Бир. Кыл так. Арыыга бүтэһик күн. Сарсыардаттан күүстээх ардах түһэн кыттааччыларга өссө биир тургутууну үөскэтте. Тыаллаах буолан биллэрдик тымныйда. Палааккалара ардахха сыдыйан, халыҥ таҥастара суох буолан кыттааччылар тоҥнулар. Оттон тэрийээччилэр ардах аннынан бүгүҥҥү күрэхтэһиини бэлэмнииллэр. Үтүө сыдынан күндү кыттааччылар бүгүн арыыга дьэ Онус күммүт финал күнэ үүннэ, онон эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Самый тулуурдаах, самый дьаныардаах, самый кыахтаах ыччатчыларбыт бу түөрт киһи биһиэхэ финалга киирэн турар. Эһиэхэ тон кыайыыга 200 тыһыынчаны сүүйэргэ олох аҕыйах хардыы хаалла, аҕыйах түһүмэх хаалла. Уоннаттан билигин эһиги бу сүрүн бириис иһигэр туһугар киирсиэххит. Ол эрэн ол оннуттан эмиэ бу араас хайысхалаах, араас хабааннаах күрэхтэри уонна тургутуулары аһыаххытын наада. Ол иннинэ бүгүн арыыга номнуо хоммоккут. Үөрэҕит үөрбэккит. Онон бүттүгүт. Онон күндү доҕоттор, эһиэхэ билигин этэбин, түргэн тарҕан соҕустук сээкэйдэргитин бары хомунун. Чэ, барда. Биир, икки, үс! Сээкэйдэрбитин барытын үчүгэй баата хомуйан баран биэрэк, биэрэк кытыытыгар ууран кэбиһиэххэйин. Онтон, онтон тургутууну саҕалыыр. Чэйин күндү доҕоттор, өр күүппүт, өр көһүппүт күммүт үүннэ. Бүгүн биһиэхэ финал, финалга биһиэхэ киирэн тураллар бастыҥ кыттааччылар. Эһиэхэ санатан этэр буоллахха Спартак, Айса, Люда уонна Александр ытыс тыһа олохтун бэйэбитер. Александр уонна же харысхал суолтата сүттэ диэн этиэххэ наада, онон ити харысхалы баһаалыста миэхэ төннөрөргөр, биирдиигит олох бэйэҕит тускутугар киирсэҕит. Билигин эһиги араас үс тургутууну ааһык. Манна холобура бастакы тургутуу кэнниттэн ким эрэ туораата, иккис тургутуу кэнниттэн ким эрэ туораата диэн буолбат. Бу финальнай тургутуулары бары ааһаҕыт төрдүөн, онтон бүтэһигэр биһиги бастыҥ кыттааччыны кыайыылааҕы быһаарабыт. Кыттааччылар бириэмэҕэ мозаиканы таһаарыахтаахтар. Маны тэҥэ хатаммыт хоппону арыйарга таракааннаах хоппоттон күлүүс куодун ылан арыйыахтаахтар. Күрэхтэһии бириэмэҕэ онуоха иккилии буолан кытталлар. Өйдөнөр дии? Өйдөнөр. Чэрэ финальнай тургутууга 10 күнү быһа оноҕос арыытыгар сыппыт арыы олохтоохторо саамай олох тоҕоостоох түгэҥҥэ түүннэ, онон барыгытыгар мин ис сүрэхпиттэн ыалдьабын, барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын, онуттан олох ис сүрэхпиттэн хайдары ыалдьабын, кыһаллабын эһи тускуту. Олох кыахтаах кыргыттар буолан биэрдигит, 10 хонугу быһа 12 кыттааччыны бассыннар иһигэр киирэр диэн оттон бу олох үчүгэй көрдөрүү диэн этиэххэ наада. Онон дьэ кыргыттар, судьуонар бэлэмнэр. Биир, икки, үс! Иттэххинэ биирин көтөҕөҕүн. Айса кытаат. Кытаатын кытаатын эһи көрдөрүүгү кыргыттар манна үчүгэй буолуохтаах. Бу икки хиттары иккиэн да кэккэлэһэ туруохтаахтар бит. Бириэмэтэ фиксацияланна. Да. Чэйиҥ эрэ, күндү доҕоттор, билигин бу кыргыттары биһиги көрдүбүт, онтон билигин дьэ уолаттарбытыгар эмиэ тоҕоостоох түгэн үүннэ. Билигин эһиги стартаары бэлэм тураҕыт. Бэлэмҥит? Садот бэлэм. Артур бэлэм. Чэ эрэ, уолаттарга ситиһиилэри баҕарабын. Биир, икки, үс! Иккис тургутуу ыйытыыларга хоруй. Бу ыйытыылар саха автономията 100 сылыгар уонна Дьокуускай куорат төрөттөммүтэ 390 сылыгар ананар. Манна Өркөн өй биэригэ Георгий Белоусов оонньоппут ыйытыылара. Вопрос билбит киһи тутатына илиитин уунар уонна эппиэттиир. Сыыһа эппиэттээтэҕинэ, эһиэхэ манна өссө тургутуу бар. Үрдүгүтүгэр араас ситимэ үөннээх, көйүүрдээх, саахтаах, ньамахтаах уулары эһиннибитигэр туталлар. Сэ? Сыыһа эппиэттээтэххитинэ, эһиги наказание ылаҕыт диэххэ нууччалыы. Хааллыбыт сиргэ сытан ким илиитин эрдэ ууммут эппиэттиир. Онтон хоруйугар сыыспыкка кирдээх ууну үрдүгэр ыһаллар. Бастакы вопрос. Дьокуускай куоракка баар билиҥҥи Ленин аатынан уулусса урукку аата туох диэн этэй? Проспект Ленина. Билигин өрөмүөҥҥэ турар уулусса. Боростуой баҕайы ааттаах этэ. Сыһа пиэтэтэхпитинэ хайыыр да, кутар били эмиэһин бири аатта. Сыһа пиэтэтэхпинэ. Эппиэт баар. Улица Большая. Большая дем хоатыбын. Иккис вопрос. Бу куорат олохтоохторун чума ыарыы имири эспитэ. Симэлийбит куорат аата. Уопсайынан. Пахай дело Город под водой это деревня билебит. Уу куоратыннары. Оны вулкан истибит куорат. Эппиэт суох. Зашиверскай куорат. Тэҥэрэ үһүс вопрос. Истэбит. Гербэтигэр үрүҥ эһэни тус бэлиэ оҥостор ханнык улууһуй? Тикси. Гербэтигэр үрүҥ эһэни тус бэлиэ оҥостор ханнык улууһуй? Тикси диэтин да. Ол эбэтэр Булуҥ улууһа да. Сыһа! Харахха сир. Так. Аллараа халыма. Диэхин баҕабытын да. Дьэрэ, дьэрэ. Аҕа дойду сэриитигэр биэс уолун сүтэрбит ийэ кимий? Малкина. Өссө биирдэ? Малкина. Малкина. Эппиэти ылыабыт дуу? Малгина, Малгина. Сөп. Феврония Николаевна Малгина! Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ. Тохтоон. 1926 сыллаахха Алампаны уонна Күндэни Бакуга буолбут бүтүн Союзтааҕы түүр бастакы сэйиэһигэр кыттыбыта. Манна анаан саха алпаабытын туһунан диэн тезистэри суруйбута. Кини кимий? Дьэрэ, Саша. Сыха! Да. Сыыһа буоллун, сөпкө буоллун ыйытыыларга төһө кыалларынан Саша эрэ эппиэттиир. Буолумуна, баҕар сөпкө тайанан эбии очко аахса турдаҕа. Так, былыр биир чаас курдук бириэмэ кээмэйин хайдах ааттыылларый? Ааттыыллар этэй? Бар окоман этих панхаллоо. Былыр биир чаас курдук бириэмэ кээмэйин Туора хайдах диэн этэ, ааттыыллар? хагылы халандарга бар буачи. Туу, туора диэди тиэ, тухта. Биир туун кэлиэмин дилде. Эппет хо. Эппиэт бар? Время. Люда эппиэт бар? Куттанамын жөппеттирбин. Жестко куттанамын. Эппеттан чөттүн. Этэбин да? Эти. Күөс бастыҥа. Э, вашо. Хайдаҕый Люда? Атын эбит да. Тиһэх ыйытык. Индигир өрүс хас улуус сиринэн устарый? Индигир өрүс хас улуус сиринэн устарый? Саша. Үс. Сыыһа. Бүттэ, эппет укпакы полный. Сыыһа. Түөрт улуус сиринэн устар. Өймөкөөн, Муома, Абый, Аллайыаха. Өймөкөөн, Муома, Абый, Аллайыаха. Сытабыт, сытабыт, сытабыт. Люда харай. Молоко да. Чэйиҥ эрэ. Башка оннам зато. Кирдээх ууну сабаһыахтара диэн саҥата суох сыппыттар эмиэ ууннан ыһыллан, таах сибиэ эппиэттэспэккэ диэн кэмсинэн ыллылар. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин, сүрбэ очкону ылла Александр. Маладьыастар, онтон билигин эһигини салгыы өссө тургутук күүтэр. Чэҥ эрэ күндү доҕоттор, биһиги Үһүс бүтэһик тургутуу тыыннан, эмиэ иккилии буолан бириэмэҕэ өрүһү туораан, былааҕы өрө көтөҕүөхтээхтэр. Биир, икки, үс! Саша эргиитэ тостон күрэхтэһии хаттаан барар буолла. Биир, икки, үс! Чэҥ эрэ, Кыргыттар арыыбытыгар махтанабыт. Сүрэхтэн. Сүрэхтэн махтан. Уол күнү быһада. Сөп тэмонуттан эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Бу олох самай, самай, самай финальнай тургутуу. Биир, икки, үс! Уон күнү быһа арыыга аччыктаан балыгынан эрэ аһыы олорбут дьоҥҥо бу бэртээхэй үчүгэй ас арааһа минньигэһэ барыта тиийэн кэллэ. Амма улууһун баһылыга Николай Архипович Архипов уонна Хоморцун нэһилиэгин баһылыга Алексей Юрьевич Кононов анаан-минээн бу кыттааччыларга, финалистарга бу курдук күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбинниннэр диэн араас амтаннаах Амма улууһугар оҥоһуллан таххар үүт астары уонна бу Амма килиэбин, морс буоллун, бу Амма сыыра буоллун, Амма дьэдьэнэ буоллун, туох баар бу бэттээхэй үчүгэй астары кинилэргэ анаан-минээн аҕаллылар. Онон онтон кыттааччыларбыт билигин салгыы маны сиэн амсайан сэниэ күүс ылыныахтара диэммит эрэнэбит уонна өссө төгүл Амма улууһугар уонна Хоморцун нэһилиэгэр истинник махтанабыт. Дьэ уонна саамай күүтүүлээх түгэн үүннэ. Кыайыылаах аатын билэр күн кэллэ. Көрдөххө, ким эрэ бытаан, ким эрэ түргэн, кыайыылаах харахха быраҕаллар эрээри, бириэмэлэринэн бары кэриэтэ тэҥнэһии курдук буолла. Онуоха судьуйалар бэрт өр сыныйан көрдүлэр. Билигин судьуйаҕа түмүгү этэригэр судьуйаҕа Садотка тылы биэрэбин көҥүллэ. Дьэ бу күрэхтэһиибит түбүктэннэ. Онон дьэ бу түмүгү таһаарабын. Бастакы түһүмэхпититтэн хаҕалыыбыт мозаика. Төрдүс миэстэ Айса. 14 мүнүүтэ 33 секүндэлээх. Үһүс миэстэ Люда 5 мүнүүтэ 31 секүндэлээх. Иккис миэстэ Саша 5 мүнүүтэ 4 секүндэлээх. Онна бастакы миэстэ Саша 4 мүнүүтэ Спартак. Спартак 4 мүнүүтэ хүрбаҕа секүндэлээх. Иккис түһүмэхпит викторина манна үс киһибит төрдүс миэстэ буоллулар үһүөн. Онон Саша инньэ бастаабыта хүрбэ очколон. Үһүс түһүмэхпит переправа. Төрдүс миэстэни ылла Айса. 5 мүнүүтэ 14. Үһүс миэстэ Люда. 3 мүнүүтэ 4 секүндэлээх. Иккис миэстэ Саша. 2 мүнүүтэ 5 секүндэ. Бастакы миэстэ Спартак. 2 мүнүүтэ 4 секүндэ. Онон уопсай счетунан таһааран очконан ааҕан төрдүс миэстэни ылла Айса. 12 очколаах. Үһүс миэстэ Люда 10 очколаах. Жанна иккис миэстэни ылла Спартак 6 очколаах. Жана күрэхтэһиибит кыайыылааҕа буолла Саша 5 очко. Сашаны ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна Аргыс кредит компанияттан бу 200 тыһыынчалаах сертификаты үөрэ-көтө туттарабытын көҕүллэ. Дьэрэ уонна билигин иккис миэстэни наҕараадалыырыгар тыл биэрэбит Соморсун нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Алексей Юрьевич Кононовка. Үтүө күнүнэн. Күрэхтэһии кыттыылаахтара, дьүүллүүр сүбэ, устар бөлөх. Бу тыкыдьык 10 күнү быһа үрдээх интэриэһинэй тыҥааһыннаах күрэхтэр аастылар. Онон бу күрэх күрэхтэр түмүктэринэн оттон иккис миэстэ буолбут Спартакка биир нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан бу бэлэхпитин туттарарбыты көҥүллээн. Эҕэрдэ! Спартак чемпион! Уонна бу биһиги барыйыакпыт иккис төгүлүн Амма улууһугар ыытыллар. Амма улууһугар манна администрация үллэһэр. Биһиги баһылыкпыт Николай Архипович Архипов өйүүр буолан, бу биһиги улууспутугар бу курдук иккис төгүлүн ыытыллар уонна өссө даҕаны ыытыллыа диэммит бигэ эрэнэбит. Николай Архипович эйиэхэ ааттаан-суоллаан тыл биэрэбит. Үһүс уонна төрдүс миэстэ буолбут биһиги кыраһаабыссаларбытыгар бэлэхтээх кэлэн турар үһүгүн, ону баһаалыста эйиэхэ тыл биэрэбитин көҥүллэ. Күндү доҕоттор, бүгүнкү бу финал буолан кыайыылаах быһаарыллан, үөрүү-көтүү, кырдьык бу уһун бириэмэҕэ аҥардас аччыктаабыккыт даҕаны улахан бэрибиэккэ буолар. Бу биһи айылҕабытыгар Амма иһиригэр кэлэн иккис сылын бастаан Абаҕаҕа, билигин Самарсуҥҥа. Ону этэбин бу иккитэ буолла, биһиэхэ арыыларбыт элбэхтэр бу Амма устун. Онон инникитин даҕаны бу проект үлэлиэ диэн эрэнэбит. Онуота махтаныахпытын баҕарабыт НВК-ҕа. Олег Олегович, Олеговичка улахан махтал, Алена Анатольевна махтал. Онотон өссө даҕаны инникитин бу проект кыдьык этэрим курдук үлэлиэ диэн эрэнэбит. Эһиги бу дьэ үһүс төрдүс миэстэҕэ биһиги поощрительнай бириис туруордубут. Островка биллэн туран навес симир надо батта. Онон инникитин Баҕар манна островка ким эмэ хаалыан баҕарара буолуо. Да, арыыга. Онон төрдүс миэстэ буолбукка Айсаҕа. Үчүгэй навес. Уонна Людаҕа. Кыайыылаахтары, кыттааччылары, финалистары өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэхтэйин. Арыыга биэрии манан түмүктэннэ, кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Арыыга бастакы иккис сезоннарын Амма улууһун дьаһалтата баһылык Николай Архипович Архипов өйөөн былырыын Абаҕаҕа, быйыл Сомурсуҥҥа бэрт тэрээһиннээхтик аастылар. Бу үтүө үгэскэ кубулуйан эһиил да Аммаҕа көрсүөхпүт турдаҕа. 10 күн 12 кыттааччыттан кытаахтаһан хаалбыт кыргыттар Люда, Айса, кыайыы көтөллөөх уолаттар Спартак, Александр бу барыта бүппүтүн өйдөөбөккө да хааллар быһылаах. Ох, уолтар маладьыастар, Саша маладьыас, Спартак маладьыас, Спартагы кыайа диэн эрэммитим даҕаны Саша кайда. Александр кыайдын диэҥин рожка мырахтын. Онтон махтаммата даҕаны киһим. Вообще махтаммата да хайаатым я немножко соһуйач туохатай интервьюга ата Люда карда көмөлөстө индиэтэ баҕалаах онон бүттүбүт. Манна бу арыыга 12 буолан кэлэн барыларын кытта билсэн доҕордоһон диэбит курдук. Тону махтаныам этэ барыларыгар бу финалга ыллы тиийдибит. Тэһи бар буолан кыт биитийдэхпит диэбит курдук. Барыты улахан махтал кэлэн кыттыбыккытыгар. Икки очконан хоттордум диэкутта. Уох тохтайына барбатым меха финалга киирэрим диэн улахан хитиһи уллаа диэн. Дьэ хуу диэтим олох дэр. Постоянно напряженно ходил барыдаҕаны. Аты бүгүн кэлэммин дьэ олох горы с плеч диэбит курдук чэпчээтим онно. Ыла кэлбиппин ыллым диэххэ. Оноҕос арыыта биирдэ чуумпура түстэ. Сайыспыттыы иһийэн хаалла. Кыыс Аммабыт барахсан чуумпутук көрсөн, алҕаан атаарбытыгар махтанабыт. Арыыга көрсүөххэ диэри.